wachaza ukuthi ayakasekho uvukile umkile. Amen. Athi ke kubafundi bakathi hambani sakudibana eGalile. Jesus. Uthi ngiyabonani mina ndinani. Amen. Jesus. uThixo unyanisile nathi yonke imihla ngamaxesha. Amen. Ebusuku emini uThixo nathi uhleli nathi. Hallelujah. uThixo akasishiyanga, uThixo akasilahlanga. Amen. Kubo bonke ubunzima sihlangabezana nabezantsi emhlabeni. Amen. uThixo akekho nantoni eyenzekayo izimpilweni zethu. Qala kuye uThixo phambili kuthi. Uyayijonga le ndiziswa kuba iza kukwazi na uyinyamezela nayo uyishe. Abone ukuthi ungakwazi uyinyamezela ngoba makakiyeke nje ikhiza pha kuwe. Abone uzawuthina xa ifikileyo uThixo. Akuncede ke xa ubona uyoyisakala ngamandla uThixo akunika amandla akhe. Bakho lapha endleleni siyaphelelwa ngawethu amandla phela esithubeni. AwakaThixo amandla waphela hleli ngonaphakade. Siyambulela kuNkulunkulu ndakubanani de kube kuphela phakathi unyanisile akaxoki xa ishoyo. uThixo akasishiyi sithi abasukayo kuye. Sisakuva ubunzima hayi asikwazi ukunyamezela. Asikwazi uYob wayenyamezele ke nakabethunani. Hallelujah. Wengahlelanga into eyi-1 uYob zasemhlabeni. Jesus. Wahlelwa zinto ezininzi wafela nazimfuyo zakamane zakuxela uba zifile imfuyo edlelweni. Kwakhona nabantwana bakhe bedibene kumandi kusezwe ipati babhubha abantwana nalapho azange uthi uYob asuka kuYesu. Wakaphinda ngakhona uYob ehleli njalo wanamathumbu umzimba uqala ehloko. Akazange asuke kuThixo. Wayeyazi bukhona umhlawuli wakhe. My God. Wayenyamezela wahlala athi noba umfazi wakhe uyathetha kuye athi yamyeka nina noThixo wakho kwakho uzibona into azenza kuwe na. Athi kuye xa iphendula uYob athi uthetha njengesidengekazi. Xa uthetha njengesidengekazi uthi suka kule nto kuyo. Jesus. Ngena ujone uThixo uzawubona imisebenzi kaThixo ayenzayo emntwini. My God. uThixo akashiyanga ke nangoku nathi nabantwana bethu bethe saye esithubeni besela besithi besenza zonke izinto uThixo khona into ayifuna ukuthi uThixo ufuna sithandaze uThixo singadinwa singaphelelwa ukuthandaza singathi uThixo akasiphenduli sithi into sithandaza namhlanje sithi ngomso sifuna impendulo kana bangakunwaba idolo lakho lingaphuthuka uThixo umthandazo wakho uvile uvukile ke ngoku uzokuphendela imithandazo lesithela uzosinika imithandazo yethu abangaphangele bazaphangela uThixo khona ngamaxesha onke lesiyoluleko aba bangavani bezifemele ezindlini uThixo khona bazavana ngenxa kaThixo ngoba usifele wasivukela ebeyithwele bosile imithandazo yethu endethwe emnqamlezweni endethe tyakatyelwa thina wafa efela thina izono zethu zatho zaxolelwa imivumba yakhe ayifumene ngenxa yokona kwethu akazangone yena kwakonethi nezantsi emhlabeni imivumba yakhe sathi saphiliswa. Hallelujah. Sithaba sibe apha namhlanje. My God. Ngoba uba ndinakujonga uba ibengekho ngendingasekho emhlabeni. To God. Le nceba sinika yona Jesus. le nceba ingaka masize kuyo uThixo masizomamkela ngamaxesha onke uThixo kungenwa ngamala kufunwa mali uThixo into ayifuna yemntwini ufuna inhliziyo yomntu uThixo akafuna unxiba kakuhle ecaweni akafuna izifundi zami uThixo ecaweni into ayifuna ngoma inhliziyo elungileyo inhliziyo yenza umsebenzi wakhe ezantsi emhlabeni masize kuye noba unanto yokuxibisa Hallelujah. Thixo akajongi ukumila kwakho kakuhle akajongi wena ufaka kwakho imakeup ebusweni akasijongo zo zinto uThixo akajongi ukunxiba iringi ezigcwalise isifuba ezigcwalise ibhengile ezigcwalise ihlahla zakho uThixo akabufuna ubunewune noba ungabunxiba utshila-tshitsha akabufuni uThixo ubunewunewu into ayifuna inhliziyo emkhoza ngenene nangenyaniso emileyo elizwini lakhe engajikiyo elizwini lakhe umuntu othi awuthetha inyaniso embe kuyinyaniso angayiguquli inyaniso bebubuxoki uThixo ufuna into onjalo ezantsi emhlabeni uvukele thina ke ngoku masizicenge sizedlini kaThixo
masizicengele unemali ungenamali masingenene endlini kaThixo ungena umnikelo ungenasishumi sokubeka apha uThixo akafuna ishumi sakuba unaso awuphangela uphangeli akuzoyibi imali uThixo ayifuna imali eliweyo izobekwa kule ndawo into ayifuna uThixo into ephuma enhliziyweni emntwini inhliziyo ekhululekileyo ezantsi emhlabeni masingeneni simkhonze uThixo ngamaxesha onke singathi simane sinento esingenazo ezantsi emhlabeni basa lento unayo imfaki i-ayini uzencaweni akukho mntu uzokujonga wena ubunxibe into namhlanje akukho mntu uzophuma nawathi ngomso oko benxibe laa nto iyi-one okoko ngengenanga laa nto akatshintshi uThixo sowutshintshe yonke into sithe masikubona ngokwenyama uthi xa ubona ngokwenyama ubona ngokomoya yonke into sinayo sikuThixo masinyamezeleni ke bethu nani sihlaleni apha kuThixo size kuye ngamaxesha onke sizomkhonza ngoba unathi akazosishiya sazasiyekele utsho elizwini lakhe sazasiyekele uyakubana athi the person phakathi unyanisile nangoku lawuthi niba ndiphelisiwe phakathi abe enathi engasishiyanga uThixo masingathi sakuvuka unzima ke bethu nani simlahle uThixo masingangxabalazi uba sikuThixo masibe kuThixo mawuthenga mawathi omnye umlenze ube ngaphandle omnye ube ngaphakathi xa usenza loo nto kuzokubona ukusebenza kaThixo ezantsi empilweni uzamane usithi uThixo akasebenzi kanti ngungxabalazile kuye akukho kuye ngenene nangenyaniso masizameni ke ngokuhlala kuye ngenene nangenyaniso simkhonze uThixo ngenene nangenyaniso singenamali sinayo simkhonze uThixo nandesha indawo enene